Koske qwathi gazi ezindabeni, molweni kuni apho ekhaya. Masijonge kaloku mzonsundi imozulu yethu ngokuhloka namhlanje, ngokunjalo kaloku kokuhamba kosuku phaya ngomso. Kanti okokuqala ke sijonga kubanzi kafuthi imvula nomoya ngokuhlwa nje, khona ukusibekela umandla kakhulu embukeli, nongathi kaloku kudaleke la mathuba okulumkela izikhukhula phaya kumantla seMonti, ePort St Johns, eMqonci, phaya eDutywa, koBarkly East, incam nje yonke yelaa phondo laphaya eMpuma Koloni. Ngamandla wona uzinze phaya eFree State namathutyana phaya emvula ngo-60% ngokuhloka namhlanje, kanti ku-80% lamathuba phaa koLesotho, koPietermaritzburg. Acoca iphofu mbukeli phaya ekuseni ngomso nasemva kwemini phaa kuphondweni ngokubanzi, futhi phaya eMpumalanga, iJohannesburg, amazantsi eLimpopo nakwincam nje yonke yephondo laphaya eFree State. Kanti ke mbukeli, uncede namhlanje ke ngokuhlwa ulumkele kaloku ezo ndudumo ezingamandla kakhulu kwezaa ngingqi zonke ezithanda ukuphakama phaya KwaZulu Natal, nomoya kobhudla ngesantya esiqatha kakhulu phaya elunxwemeni eKapa. Ngaphandle koko nje kubuye kuzole nje kamnandi phaya ko-Upington, kodwa ke kutshiso kwampela ke phaya eBloemfontein. Kodwa kuhambeni kosuku phaa ngomso ujonge kaloku ubukela apha ekhaya ezo ndudumo ezingamandla kakhulu eBloemfontein naphaya ke kwimpuma yaseLesotho. Kodwa amaqondo wethu obushushu aphantsi ngamandla nje ngokuhlwa namhlanje phaya ko-Alexandra Bay neziphaluka ngu-18, Springbok ibuye ibapha 19, Vredendal phaa kunxwemeni eNtshona Koloni ngu-17, Calvinia ibuye ke kumnandi phaya ngo-15, Sutherland phaya nciphe lamathuba ngo-10, kanti eWorcester neziphaluka ngu-17, Kapa Ludumo kwakhona phaya elunxwemeni ngu-17, kanti eGeorge ibuye ke ibe 16, Oudtshoorn kwakhona usemhla la-17, Beaufort West kwakhona 17, kodwa phaya iCradock ngu-11 ngokuhlwa nje. Ngomso emva kwemini, Kimberley neziphaluka ngu-28, Bloemfontein kumnandi kakhulu phaya emini ngo-26, kanti eBethlehem namhlanje nangomso ngu-23, Johannesburg phaa koThembisa naseSoweto kuyatsho phaa koSandton naphaya koKempton Park ngu-27, Pretoria 29, kuyatshisa mpela eliphalale ngo-32, Polokwane ibuye ibe ngu-29. Xesha lemyoli.